Avuxeni, hi mina Nomande Roja. So today ta va hi karhi hi dzumba swin'we la ka Lathela hi mi khomile music wo tsakisa swinene. So hi ta mi pfulela hi single ya mina leyi nga huma early this year. Ni tirha swin'we kahle na Hennessy leyi vitaniwaka Mavavani. I hope you guys are gonna enjoy. So
Como risimu leri landzelaka huma aka album ya Mr Post ya Madlokonya leri hi nga tirha swin'we na mina na Monde Roger obviously. So yeah, hi ta va hi karhi hi mi nyika rona, ra kumeka na le ka YouTube, mara downloada mi support mi ri enjoy. Loko ra mi tsakisa ku karhi hi performela anyway, you can get it online. So yeah, Madlokonya yale.
birthday gift lungisa bayilungisela. So nitava ndiri na ku na EP leyi nge le kuteni ya mina leyi nga ta va hi na mix genres endzeni ka yona, kutana features ta ku tala, hi khome marabenda, hi khome amapiano, hi khome xigaza na gospel hi kona. So yeah, hi kombela support. Mi nga ni landzela ka page ra mina Nomonde Roja aka Facebook, and then Twitter is Nomonde Roja, Instagram is Nomonde Roja, everything is Nomonde Roja. So mi tlhela mi landzela na channel ya Ngalas Records yi kona ka YouTube, and then you just ring the bell ku ri loko se hi ri na music lowuntshwa u kota ku kuma a notification. Yeah, so risimu leri landzelaka ro huma hi ri teka hala ka DJ Tebza ri ku I Feel Love. Yeah, van'wana maybe mi fake mi ri tiva. Va ri na tshama ni ti lavela movha, mina na ala ni ti lavela love. DJ Ulala Tebza I feel love, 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 I feel love. Tama ni ti lavela mova, mina na ala ni ti lavela love. Airi ranzo no ti lavela kese, loko wa gulava matiko basu. Abati sisi no ti lavela love, la kama komelo ya wena katana. Abashi bonele shene shibonaka.
loko ri mhaka ku hi joyina ni vitani mi tshama mi ya rhuma na van'wani mi share mi ta twa vunandzi ku le ku nandzikeni. So ngoma leyi landzelaka i ngoma ya Julieta ni feature hi Tebisa the DJ. Loko mi lava na hina ya kumeka online and then le ka YouTube mi nga kuma music video wa yona. So yeah, I hope you guys you're gonna enjoy risimu ya na last loko se ka ri pfala.
inkomo hi khensini hi khensela loko mi ta together na hina namuntlha eka Lathela so a yini mahlweni hi landzela xitichi xa hina xa Munghana Lonene.